atu ia outou iā Ieova, valaau atu ia i lona suafa, ia faailo i lona nuu mea uma na e fai. Ia outou mitamita i lona suafa paia, ia olioli loto o e sailiili iā Ieova. Saili ia iā Ieova ma le malosi, saili aua le le aunoa. O le agaga faafetai lea o le auauna a le Atua o Tavita, ina ua toai taunuu le ato laau o le Atua i le nuu o Tavita. Ona aumai lea o le agaga faafetai lea o Tavita e vivii ai i le Atua. Mai le taeao lenei, ia tatou vivii i le Atua. O le na faia vavega. O le Atua lena, lo o tatou saili i ai, aua ma le lē aunoa. E faapena le agaga fiafia i lenei taeao. Ou te faafeiloai atu ai ma tatou viia ai le Atua, Lona suafa mamalu. O ia, avea ia le suafa o Iesu Keriso, o ia o le Pelesitene o le Galuega Aoao a Samoa. Ou te ofo alofa ma faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lau susuga i le Taitai Aoao ia Pastor Willie Papu ma le faletua ia Tiana. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama ma le lagi matafi i lenei taeao. O lea ua tatou fesilafai ai i manu i lenei taeao. Le avanoa foi lenei ou te faatalofa ma faafeiloai atu ai i le Laulau-a-Fono a le Komiti Aoao, i lau susuga i le Failautusi Aoao o le Galuega a Samoa Tutoatasi ma le Faletua, lau susuga i le Teuoloa o le Galuega a Samoa Tutoatasi ma le faletua ma le aiga. Viia le Atua i lenei taeao ina ua maleifua mai ma tatou fesilafai i le lagi e mama. Ae le faagaloina le agaga faafetai e faafeiloai atu ai ma le faaaloalo lava i taitai o Matagaluega e fia o le Galuega Aoao a Samoa, mai ai Amerika seia paia Samoa ma Niu Sila ma Ausetalia. Malo le tau, malo le galulue, viia le Atua i outou tiute ma faiva a outou nopiai ai i lea tafa ma lea tafa o le galuega a le Atua. E le faagaloina le agaga faafetai atu ma faafeiloai atu i lana auauna, malolo manumalo ia Pastor Polataivao Vaaleleteo i lenei taeao. Ua loa lou soifua, malo le onosai, malo le tauivi, faafetai faatoatoa. Viia le Atua ona ua maua pea lou soifua matagofie ma le lagi e mama e pei ona tatou mafuta ai i lenei taeao. A le i alu loa, ou te manatu foi e faafeiloai atu le mamalu o ao sinasina o le galuega a Samoa, mai ai Amerika seia paia Samoa, taliaina ma le fiafia, faafetai lo outou agalelei, faafetai le alofa o le Atua ua mafai ai ona tatou maua lenei mafutaga. A o le i feagai ma le lauga i lenei taeao, ou te valaau atu ma le faaaloalo, o i ai se aufaipese na te lagiina le viiga. Talia, o ia, ma. maua mai outou ao le aufaia le tatou tatalo amata. Lo matou Tama e le o afio i le lagi, e olioli o matou loto i le avanoa ua matou maua i lenei ituaso. A o le i tatalaina lau Afioga, matou te muai valaau atu ia te oe o le faiaoga sili, aoao ia i matou, a o le i tatalaina lau Afioga. Faaaogaina le tagata faatauvaa lava ma le vaivai, auā lou finagalo i lenei taeao. Talia i matou le Alii e ona o Iesu. Amene. O le tatou mau autū lenei taeao o lo o maua i le Esekielu mataupu e 18, a o lona fuaiupu e 21, ae ou te manao se faitauina le fuaiupu e 20 ma le 21. O le tagata e agasala, e oti lava ia e lē tauia le agasala le tamā i le atalii. E lē tauia foi le agasala le atalii i le tamā. O le amiotonu a le ua amiotonu e i ona luga lava lea. O le amio leaga foi a le ua amio leaga, e i ona luga lava lea. Faafofoga la i le tatou mau autū o le taeao nei, le aso 10 o Iuni lea ua tatou i ai. Ae afai e liliu ese le ua amio leaga, ai ana agasala uma ua na faia ma tausi i au tulafono uma, ma faia e ia le amio tatau ma le amio tonu, e ola lava ia, e le oti. Ua faamatalaina i nei e Esikielu. O Esikielu o le perofeta a le Atua, o le tagata vaai. Ae na tusia le tusi nei o Esikielu i le 571 Tilamo BC. Le taimi foi lea, o lo o faatafea le nuu i Papelonia. E i ai le mea na tupu ia Isaraelu. Le amataga o le tatou tusi faitau lea le mataupu 18, e i ai le faatusa na faia e Isaraelu i le laueleele na le fiafia i ai le Atua. O le a lea faatusa? Ua fetalai mai le Atua ia Esikielu, Esikielu, se a le mea ua fai ai e Isaraelu, ua outou fai ai lenei faatusa i le laueleele o Isaraelu? O le a le faatusa? A ai e le tamā le vigimoto e magiagia ai gifo o le fanau. O lona uiga o lea mea, a agasala le tamā, ae faapea le talitonuga o Isaraelu, ua afaina ai, ua fifi i luga o lona atalii, po o le atalii foi i lona tamā. Ae fai mai le Afioga a le Atua i le taeao lenei, fetalaiga a le Atua ia Isaraelu, leai, ua uma ona ou fai atu ia mea ia te outou, e le fetaui, faafofoga lea o le a ou faitauina atu, o lo o ola au, o lo o fetalai mai ai le Alii o Ieova. E le toe fai lava e outou lenā faatusa i totonu o le laueleele o Isaraelu faauta. O agaga uma o ou lava ia i latou, e pei o agaga o le tamā o le tamā ua fai ma ou. E faapea foi le agaga o le atalii, o le tagata e agasala, e oti lava lea. A lea fai mai le fuaiupu e 20. O le tagata agasala, e oti lava ia. E le tauia le agasala a le tamā i le atalii. E le tauia foi le agasala a le tamā, a le atalii i le tamā. O le amiotonu, a lea ua amiotonu, e i ona lava luga. E tietie lava le amiotonu o le tagata ia i ona lava luga. E faapea foi le tagata agasala, e pau lava le agasala a le tagata lava ia, ia te ia lava. Ae fai mai le manaoga o le Atua ia Isaraelu i le tino lea, Isaraelu, afai e te liliu ese le ua amio leaga ai ona ala uma, agasala uma, ua na faia, ma tausi i au tulafono uma, ma faia e ia le amio tatau. Le a le amio tatau? Le amio sao, fai le amio sao, ma le amio tonu, e ola le tagata lena, e le oti. O le autū lea o o leoleo taeao o lo o tatou i ai i le vaiaso lenei. Afai e te tausi i au tulafono uma ma fai le amio tatau, e te ola. O le manaoga lea o le Atua i lona nuu filifilia. O le a le manaoga? Afai Isaraelu e te tausi i au poloaiga uma ma fai le amio tatau, e te ola. O le fesili, o a ni vaega taua e mafai ona tausi ai Tulafono ia a le Atua? Leaga o lea e fai mai le autu, afai e te tausi mai au Tulafono uma, ma fai le amio tatau ai, e te ola. A o le fesili i le taeao lenei e tatala ai lau tofa ma lau faautautaga, o a ni vaega taua e mafai ona ou tausiina ai Tulafono ia a le Atua? Vaega muamua, saili malo iā Ieova ma le loto faamaoni, manu o i ai le avanoa. Saili faafefea? Leaga o le ua mafuli Isaraelu e saili i atua faapaupau. Ua fuli Isaraelu e saili i mea e gata lona taua i le palapala. Ae fai mai le manaoga, saili malo. A e silasila i fanau o alo ma fanau a Samoa i so o se itu o le lalolagi, e i ai lava, o lo o saili malo mo lona aiga ma lona atunuu o lo o i ai. E faapena foi le galuega a le Atua. Ua salalau solo le aufaigaluega aoaoina a le Atua i so o se mea. Mafua i se a? O lo o saili malo mo le Atua. O lona nopiai ai ma afaina ma mafatia i lea mea ma lea mea, e mafua o lo o saili malo le. A o le autu o le taeao nei, o oe ma lau sailiga, saili malo i le ia Ieova ma lou loto faamaoni, ona e tausi lea o le mea sao. Fai mai le Afioga a le Atua i lana auauna perofeta o Isaia, Isaia 55, fuaiupu e 6 o le 7, Saili, ia outou saili iā Ieova manu o mafai ona maua o ia. Ia outou valaau ia te ia manu o latalata mai o ia. Silasila outou i le manaoga o le Atua. Saili mai Isaraelu, saili mai ia te au. Manu a o mafai ona e soifua, manu a o mafai ona e maua le ola, manu e mafai ona e faia se vaega o le galuega. Le taimi lenei a e maua le soifua, saili. Saili, o lau toe sailiga malo ia e te le o iloa po o le a le umi o le soifua e te ola ai. Leai se isi na te silafia lena mea. A o le manaoga o le Atua mo lona nuu i le taeao nei, saili malo iā Ieova ma le loto faamaoni. Fai mai le fuaiupu e 7 o le vaega lea, ia lafoai e le ua amioleaga lona ala, ma le tagata agasala ia lafoai e ia ona manatu. Ae a? Foi mai iā Ieova. Faauka, e le mafai ona tatou saili ma le loto faamaoni iā Ieova pe a le lafoaia kupua, pe a le lafoaia o tatou ala ma o tatou manatu. Faafofoga i le Afai e faamaoni lau saili, lafoai. Le a le amio leaga, a o a ala, tou te silasila. Tasi lea faafitauli o la tatou galuega. Tele tagata fai manatu. E i ai ona ala e na te manao e fai ai le mea lea, ae le talafeagai ma le finagalo. Ae fai mai le afioga a le Atua ia Isaia, Isaia, vaai foi outou, e pei lava ona maualuga o le lagi i le lalolagi, e faapena ona maualuga ou ala i o outou ala. E faapena foi ona maualuga ou manatu i o outou manatu. Tou te manatu i mea faatauvaa, a o le silasila a le Atua i le tagata, e silasila o ia i mea e manuia ai le tagata. O ala, o a ala? O ala e tatou te o ese ai ma le upu moni. E manao Satani ia faia le ala e tatou te fago ai. A o le taeao lenei, saili malo. Manu o i ai le avanoa. Silasila i le manaoga o le Atua mo lona nuu. Ou te fia vaai i e o faamaoni i le nuu, matou te nonofo, numera tele, matou te nonofo ma au, o le savali i le ala ua sao ona lelei, o ia la lea o lau auauna. O ia le auauna mai ia te au o Ieova lea. Fuaiupu e 7, faafofoga le fuaiupu e 7. E le nofo i lou fale o se fai mea faaoleole. O le tala pepelu foi, e le tumau ia i ou luga. Faafofoga i le manaoga o le Atua. Aumai le manaoga o le Atua e ala ia Tavita lana auauna. Ou te fia vaai la ia latou na e saili mai. Ou te fia vaai tagata na pe faamaoni le latou saili. Saili mai ma le loto atoa. Saili mai ma le malosi atoa. Saili mai ma le agaga atoa pe afai lea e lafoai i o latou ala ma o latou manatu. Taua tele le taeao lenei, o lo o silasila le Atua. Ae fai mai le fuaiupu le 7, Tavita faamanatu ia Isaraelu, e leai lava se isi e nofo i lou fale, e le nofo ai se tagata fai mea faaoleole ma tala pepelo. E le tumau foi le tagata na i totonu o lou aiga. Ae manatuaga le Ioane 14 fuaiupu 1 o le 6, lea na fetalai ai Iesu, ou te alu, ou te toe sau. A ou sau la, ou te manao e talia outou, ina ia i ai outou i le mea ou te i ai, le mea lea e i ai Iesu, le nofoaga, le lagi, le ola e faavavau. Se i faauta i le folafolaga a Iesu, ia o ai a au? O ai tatou? O lea o le a mafai ona tatou nonofo i le mea e afio ai Iesu. Ae talu ai, fai mai, a e faamaoni, a e talia au, fai ma le loto atoa, e te nonofo ma Iesu. Talia ia i lenei taeao, e le tumau se tagata fai mea faaoleole i totonu o le upu moni a le Atua. Ia. Faafofoga le fesili, o le a se suiga o le auauna a Ieova, le tagata lea ua lafoai mea uma o le lalolagi ae foi mai e opogi le upu moni a le Atua, o le a se suiga i ai? Manatua foi outou le mau la e tusia i le 2 Korinito mataupu e 5 fuaiupu e 17, o lenei, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou lena, aisea? La lea ua lafoai ona ala, ua lafoai ona manatu, ua lafoai le faaoleole. E faapefea ona e faaoleole i le galuega? E faafia ona e faaoleole i luma o le Atua i lau tapuaiga? A o le taua ia, fai mai Paulo, afai o ia Keriso se tasi, se tagata e toatasi o le Matagaluega, se tagata e toatasi o le Ekalesia, o le tagata fou lena, le tagata ua ia talia Iesu i le faaolataga. Fai mai, tagata fou lena. Ae fai mai le vaega, ua faafouina mea uma. Faafou faafefea? Le olaga tuai sa tatou ola ai, le olaga sa tatou soifua ma ola mai, a o le aso na e talia ai le upu moni ia Iesu, o le aso lava lena na e sui ai lou ala ma ou lagona. Ea, fou le a? Fou lau auaunaga, fou le aso e te alu ai i tapuai, fou le taimi e te usu ai i tapuaiga. Fou le ola auauna, fou le foai, fou le laa atu i sauniga. Na te le tuulafoaiina sauniga. Aisea? Ua faafouina. A lea na molimau i ai Paulo, na toe lagolago foi e Paulo le mea lea e tasi. 2 Korinito mataupu e 4 fuaiupu e 16. O le mea lea, ea, o le a lea mea matou te le faavaivai ai. E ui lava ina outou vaai mai i fafo o tau i le itu i le tino i fafo, ae leai la se faafofoga le mau. E ui lava ina tauau ina uma atu le tagata i fafo, a ua faafouina le i totonu i lea aso ma le aso. Faafefea ona faafou? Le tagata lea i totonu, le tagata lena e mafua ai ona e faamaoni. Le tagata lea i totonu e mafua ai ona e saili. Saili ma le loto atoa, saili manu o maua le avanoa. Ua ou manatua le tala a le perofeta a le Atua o Ieremia, na fetalai mai le Atua ia Ieremia, se fai atu i lou nuu, Ieremia 33 a le fuaiupu e 3. Ia outou valaau mai ia te au, ona ou tali atu ai lea ia te oe. Ma ou faaali atu ia te oe mea tetele, mea e le i oo i ai lou iloa. Ia vaai la kou le faamaoni o le tala lea. Tanielu, na lafo i le lua o leoga. Ae a? Na tatalo, mafuaaga, na tatalo Tanielu ma tuu atu lona loto i le Atua. E a? Le mea lea ua faafotu mai, ua afaina o ia ma lana tapuaiga. E le i ai lava se mea e tasi na afaina ina ua lafo i le lua o leoga. E a? E talitonu Tanielu o lo o soifua. Tagata na i totonu e le fefe, tagata na i totonu e loto tele, le tagata na i totonu e faatino ai lana auaunaga i le Atua. Ki toe fia pai ai o le mau muamua, le mau lea le Salamo 101 a lona fuaiupu e 6 ma le 7. Fai mai le vaega lea si ua misi ia te au. O ia lava, o le tagata faamaoni, o ia lava lena o lau auauna. O ia lena e auauna mai ia te au. Le auauna a le Atua. Na ou fesili lea, o faapefea lau auaunaga i le va ma le Atua? A lea na fai mai ai le faamatalaga a Paulo i le Ekalesia Efeso. Aua ne i fakagā auauna outou e pei o e faafiafia i tagata. Ae a? O le a faapefea ona fai? Ae fai mai le faasoa faitau o le a ia faapei iā oe o le auauna a Keriso. E faapefea ona iloa auauna a Keriso? E fai ma le loto, fai ma le fiafia. Aisea? Leaga o la e auauna i lona Atua, ae le o auauna i tagata. Ae na molimau foi i ai le ia Paulo i le tusi a Kolose le vaega lea, Kolose 3 fuaiupu e 22 ma le 23. A outou faia se mea, fai ma le loto e pei se ia o lena e, o la ou te i ai. A o Iesu le i le lagi, le auauna a le Atua na te lua galue, fai ai, pei ia lea ou te i ai i ina. Fai ma lou loto fiafia, fai ma le loto faamaoni, fai ma le matau. Vaega lona lua, faalogo ma faia. Faia lea, o ai e ona, e ese le taua, o le upu taua lea i totonu o lau sauniga. Ae ua lasi foi ona e faafofoga i ai i luga o le ea. I le pei ua faaleago i ai tatou. Faalogo ma faia. Faia lea. O ai na fai mai ai? Ina o tumutumu ma fetaomi mai le motu o tagata, a o lauga Iesu i luga o le mauga, le silasila atu a Iesu i le motu o tagata, e, o lo o lailoa tagata i le galala i le itu faaleagaga. Fai mai loa le saunoaga a Iesu, ai se faalogo i au upu nei ma faia e ia. E a? O oe lava o le toeaina poto, o oe o le talavou poto, o oe o le tiakono poto. E a? Le a mea ua tau ai o lea tau sue au te o tagata e o i aoaoga? Leai. O le mafuaaga ua tau ai oe te poto, leaga ua e faia lou maota, faia lou laoa, ua e faia mamao se faavae mautu, ua e faia i luga o le papa. E agagata. O le papa o le ata o Iesu. O e faalogo ia Iesu. Faifai outou i le vaega lea, faalogo ma faia, aua ne i fetosoaina tatou i leo o le au taufaasese. Ae a? A ia mauaa lou loto i le upu moni. Mea na e taua ai le vaega lea te au. Faalogo alii, faalogo i fea? Ia ua alu lenei masina faa, nei masina e lua o tatou faalogologo i malelega, tuleiga le aufaigaluega i lea taeao ma le afiafi, a o le tatou taitai aoao, ua le motu le timai, ua le uma le lapatai, ona o le a? Ona o le alofa ia tatou. Ae fai mai le faamatalaga i le autua o le vaega, faalogo alii ma faia, aua, aua ne i fetosoaina le tofa, aua ne i fetosoaina le faautautaga i le a? I leo o tagata, i leo o le au taufaasese. Ae a? Mauaa lou loto i le upu. E i ai le mau e le o tusia e lau suesuega, ua ou manatu ou te fia Kolose mataupu e 2 le fuaiupu e 7 ma le 8. Ia mauaa outou ma ia atinae i luga, o lona uiga e atinae ia Iesu. Ma ia faatumauina outou i le faatuatua. Ae vaai la e sosoo le fuaiupu e 8, fai mai, ina ne i faatagata ua tauaina outou e le poko le aoga, poko sese, poko e faaleaga ai o tatou. Mea na e taua ai, aua le fetosoaina le tofa faale-Atua. Ae fai mai, e le tusa le poto lena, e le tusa aoaoga na, ma mataupu a Keriso, mataupu a le upu moni e te ola ai. Mea la na e taua le faalogo. Faalogo ia te ai? Faalogo ia Iesu. A Iesu lea ua i le lagi, ae faapefea la ona ou faalogo i ai? Faalogo e ala i lana Afioga Paia. Mafuaaga na na saunoa ai Iesu, a e faalogo la ma e faia, manu e maua le avanoa, se o oe a o le tama poto. E a? E a le tama poto? Efeso mataupu e 5 le fuaiupu e 15, e le o i ai i lau tusi. A lea ua aumai e le Atua i lou mafaufau. Fai mai Paulo ia Efeso, Efeso, ia outou savavali ma le faautauta, savavali ma le faaikeekea, aua ne i pei outou o tagata valea. Ea, a ia faapei outou tagata filifilia, o tagata atamamai, o tagata popoto. Popoto i le a? Fuaiupu 16, ia faaaogaina e outou aso o le olaga. Leaga o aso nei ua leaga. O aso ia, e le tau faamatala ia outou lena mea. Ua le o toe saogalemu lo tatou siosiomaga. Ua leaga. E oo lava i lau o laau, e oo i mea uma, ua le o toe le saogalemu. A o le a la se mavinagaga? O le a se tuleiga a Iesu mo tatou? O le a sana saunoaga e le i afio i le lagi mo le Ekalesia? Auā e tutū mai Keriso pepelo ma perofeta pepelo, latou te faia foi faailoga tetele ma vavega. Faafofoga outou, ua oso ai le upu lea, ina ia, lona ia e le mea lea e mulimuli mai. Ina ia faasese ai tagata o lo o taofi le upu moni, ina ia faasese ai e ua filifilia e le Atua, e ua tapena mo le lagi, ae toe faasese lava oe e nei tagata ma latou aoaoga, pe afai lea e mafai ai. Le taua lena, faautauta lau faalogo, tapena lau faalogo, ia faamausali lau faafofoga. Ona e, ona e a? Taua le upu moni. Le upu moni lava lea na e faalogo i ai. Taua tele. A o le fesili, sa faalogo foi Saulo. Ae aisea na lafo ai e le Atua lana auauna filifilia, lana auauna faauu? Na fetalai mai, na matulei mai le Atua ia Samuelu, Samuelu, alu se i e faauu lau auauna o Saulo. A uma ona faauu, na e fai lea i ai ua ou fai atu, alu e faaumakia Amaleka. Upu ia, faaumakia, aua ne i faasaoina se tasi, se i faauta i le malelega a le Atua. O le tala ua ese, na ou faalogo foi o faamatala mai se tasi o failauga talu ai. A o le fesili lea, o le a le mea ua lafoai ai lenei tagata aoga o le galuega? Ua foi mai Saulo mai le taua. Faafofoga i upu faaoleole a le tagata. Ona fai mai lea o Samuelu, faafofoga, ua fai atu Samuelu ia Saulo. Samuelu, Saulo, Samuelu, ia faamanuia oe Ieova. Ua ou faaiuina le afioga a Ieova lea, lea na e fetalai mai ai ia te au ou te alu. E uma atu le upu lea, sole, ua te i lava Samuelu i le faalogo atu, fetagisi mai mamoe ma povi. Fesili loa Samuelu, oi, o lea faatoa uma nei lava ona e fai mai ia te au ua uma ona e faaiuga ma e faamanuia mai, a o le a lea tagi? A ia tagi o mamoe ma povi lea ou te faalogo atu ai. Vaai outou, o le a se mea pepelo ma se mea le sao e te faia i luma o le Atua, e i ai le auala. Ua faagagaga e le Atua mamoe ma povi e tautatala mai. Ai sa fusifusi i tua ma gaga ma le manatu e le, o le a le fetagisi mai povi. A o lea ua faaali mai, faaali mai mea sese. Ai la outou faafofoga. Faafofoga i le E tusa ea ona fiafia o Ieova i taulaga mu ma taulaga i lona fiafia i le siufofoga. E taua ia o le mea lea. Se le tau faatamaoaiga outou ua loa lo outou silafia. Faauta, o le faalogo e sili lea i le taulaga. O le usiusitai i le upu a le Atua, e sili alii lena i le gao o le mamoe. Talu ai lou magaogao i mea ia, sole, faalogo mai. Ae i ai la le fesili i le fuaiupu 19, se e tagai i le Samuele muamua mataupu 15 lea ou te i ai. Na e tagai ane lea faamolemole i le fuaiupu 19. Faafofoga i le fesili a Samuele. O le a le mea Saulo ua e le faafofoga lelei ai i le siufofoga o Ieova, a ua e oso ai i mea a le itu taua, ma ua e fai ai le mea leaga i luma o Ieova? Se i mafaufau loloto le Ekalesia, e ua loa foi ona lauga ai le aufaigaluega nei. A o au ma lau vaavaai, sole, faatoa ou ofo lava. E i ai taliga o Saulo, a o le a le mea ua le faaaoga ai? Ua le faia e Saulo le upu moni. E sao na faia na alu, a ua le faaaoga le mea tatau. Ia faafofoga la outou. Saulo, le a le mea ua e fai lea mea? Na e alu atu e te tau, ae fai mai le tala a Saulo, o mea ia na aumai, o mea na aumai e le nuu, o mea e sili ona pepeki. O mamoe ia, o mamoe sili ia ona manaia. Mai e osi ai le taulaga ea, vaai i le excuse. Ae leai, leai e le o le mea lena na manao ai le Atua. Na manao le Atua o le usitai, faalogo ma faia. Aua le manao mea, aua e te alu e suesue mea mai le taimi o le taua. Aua o le uiga tonu lava lena o le mea lea. Le a le mea ua e alu atu ai na e alu atu e tau le taua, a ua e oso ai fua i le itu, le itupa o le taua ma aumai ai mamoe ia ua e manao ai. Ae fai mai o tagata o le nuu. O le isi mea na faaletonu ai si toeaina o Saulo, le auauna a le Atua, fai mai, ua fai mai le tala a Saulo, se ua ou faalogo atu i leo o le nuu. E ese le taua. Mea na e fiu ai tatou e fai se mea, ae a loto lava le auauna a le Atua ua na iloa o le mea lea mea, e tatou te fiu e fai. Ioe. Aua le faia se mea le sao i luma o le Atua. E le o se taimi lea tatou te suesue mea ai. E le leaga le saili malo i le Atua, e le leaga le saili malo mo le atinae o lau aiga. E lelei. Peitai o le mea lea e faalogo alii, faalogo totoa, ia lelei lau faafofoga. Ia usiusi mai lava lau faafofoga. Ua le o toe umi se taimi. Ae ua tatou vaavaai i le afaina o lo tatou soifuaga i mea ua tulai mai. O le vaega e 3. Ia le aunoa na e naunau i le upu moni i aso uma e le aunoa. E te fesili i le taimi lea, le taimi atoa e ulufale mai ai ua e talia le upu moni. Oka oka e, e matautia lava lou fiafia, lou gaugau i le aoaoga a le Ekalesia. Ae le umi lava, ae vaai atu, ua leai. Aisea? Ua taumamao ma le Atua. Mea na lea fai mai ai le uluai mau, valaau mai, a ua e mafatia valaau mai. Faafofoga la, fesili, e fa, pe faapefea ona iloa le tagata o le Atua o lo o naunau i le upu? E faapefea ona tatou iloa? A lea na fai mai ai Iesu, Ioane 5 fuaiupu 39, e suesue outou i tusi, o a tusi? Le Afioga a le Atua. Auā ua outou manatu ā, o tusi ia tou te maua ai le ola e faavavau. O tusi foi ia le Afioga a le Atua, o tusi lava ia o lo o molimau ia Iesu. E le faafesiligia le sao o lea vaega. O le tele o lou suesue le Afioga a le Atua ma mafuta ai, o lou malamalama agai i le lagi. A foi lea o le isi vaega taua lea ua faamanatu mai, o te pai ia Ieremia foi lea 15 fuaiupu 16. E suesue a, o le faamatalaga a le perofeta o Ieremia, na ou ai, na ou maua lau afioga ona ou ai ai lea. Ioe. O se mea suamalie ia te au ina ua ou maua le avanoa, ou te ai ai, taumafai i lau afioga. Ioe. Ona ou malie ai lou loloto. Ia o le a la se molimau a Tavita i le Tulafono a le Atua? Pe afai o lea e te gaugau i le upu moni a le Atua. Se faitau mai le Salamo 119 fuaiupu 20, Fuaiupu 10 e oo i le 17, 12. Ua ou saili ia te oe Ieova Kavika lea, ma lou loto atoa, toa taua tele lea mea. Aua, aua ne i ou agasala, aua ne i ou sese i au poloaiga. Se i faauka i le tautinoga. Saili le ao ma le po, se taimi ou pai foi ai. Fuaiupu 11, ua ou teu lou loto lau Afioga ne i te i ua ou agasala. E teu, e le o bank a tatou tupe i overseas i isi mea e invest ai. A o le Tulafono a le Atua o le tautinoga a Kavika, a o le itumalo o Kavika, ae fai mai Kavika, ua teu lava, ua ou fiafia i lau Afioga, o lea e teu lou loto, e mausali lau Afioga ia te au, ne i te i lava ua ou agasala. Fai mai loa le fuaiupu 12, ia e aoao mai ia te au i lau tulafono. O le manaoga lea o Kavika, fai mai le Atua, lou Atua, aoao mai ia te au lau tulafono. E faafefea aoao? Ia, e te la faafofoga i ai. O le a se auala e mafai ai ona aoao i tatou? O le a se auala e mafai ai ona aoaoina le Afioga a le Atua? E aoao i le taotooto o le fale? E aoao ae na o lou leai se mea e matamata i le TV? Faafofoga. O Tusi Paia uma lava e mai le Agaga o le Atua ia, e le tau faamatala ia mea. Ua lava lo outou silafia. Ae na ona ou pai ai i le taua pe a oo ina maua e le tagata le upu moni. Ea, o le a le aoga? Aoao ai au. Aoao ai lau a, lau amio. Aoai ai au. A leaga lau amio, ua sese au, e mafai e le Tusi Paia ona aoao mai. Aoai ai, faatonu ai, faapoto ai au. Se vaai, taua ia o le Tusi Paia. Ke ofo au se tasi. Fai mai le fuaiupu 17, ina ia atoatoa ona lelei ai le tagata o le Atua, ina ia saunia lava ia mo galuega lelei uma. O moomooga ia, a oo ina saunia tagata, a oo ina taumafa, a oo ina naunau le Afioga a le Atua, ae ua matuai uma ona saunia lelei. A uma ona faatonu au, a uma ona faatonu tatou ma faapoto e ala i le Afioga a le Atua, ona a lea? Faafofoga, aua le lafoaiina le mafutaga a le Au Paia. E a, o le a le aoga o lena mafutaga? O ai na fai mai ai? Maua le tusi o Paulo, Eperu 10 fuaiupu 25. Faafofoga i le lapataiga. Aua le lafoaiina le faapotopotoga e pei o le masani o isi. A ia fefaamafanafanaai, ia atili ai ona faapea, ina ua outou iloa, o le aso o lo o taulaka mai. E faapotopoto i fea? O le a le masani a isi? O le a le aso lea ua taulaka mai e pei ona fai mai? Faapotopoto, leaga o le Afioga a le Atua fai mai, aua, aua le tuulafoaia, aua e te faaleano i ai, aua e te faatamala i sauniga ia. Tautala i le po le Aso Lulu ma so o se sauniga o le talalelei. Ae fai mai le manaoga o Paulo, le Ekalesia, aua. Aua e te manatu mama i ai, aua e te tuulafoaia i ai. E a? Leaga e i ai tiute ia ua faaee mai ia tatou. Aua e te faatamala. A lea fai mai le Salamo 122 fai mai, na ou fiafia ina ua latou fai mai, tatou te o i le fale o Ieova. O le fesili, o fea e i ai le fale o Ieova? Ia au tali i se taimi mulimuli mai. O le fesili lona lua, o le a le masani ai? O le a e masani ona faapotopoto. A le masani lena, lea sa faia e le uluai Ekalesia, lea e tusia i le tusi o Galuega Mataupu 12 fuaiupu 1 e oo i le 5. Ua maua le tala, ua falepuipui le auauna a le Atua o Petelo. O ifo loa le Ekalesia, ua faapotopoto ma omai tookutuli matagi i luma o le Atua. Ua iga le tala, e le i umi ia, ae tu mai Petelo. O le aoga o le faapotopoto, o le aoga o le masaniga a isi, e o i le fale o le Atua. E a? E o e suesue ai le Afioga a le Atua. O le fesili lona lua, o le a le aso lea ua taulaka mai? Iakobo mataupu e 5 fuaiupu e 8. Ia onosai foi outou, ma ia faatumauina o outou loto, auā ua lata, ua lata, ua latalata le afio mai o le Alii. O le taua lena, faapokopoko, faamafanafana. Faamafanafana, e le o le faamafanafana foi lea faaletino e o atu ma palanikeke. Le o le faamafanafana e ala i le upu a le Atua. Leaga foi o i e fafaga ai tatou. A foi o i lea e aumai ai le oa e le aufaigaluega. Ia o le fesili lea ou te manao e tali lea sa afio. O lo o i ai le valaau o le Atua. Faapokopoko i fea? Fea e i ai le fale o le Atua? O le fesili lea lea ou te fia ta. Faafofoga i le valaau a le Atua. Omaia! Omaia tatou ae i le mauga o Ieova, o le fale o le Atua o Iakopo. E a, e a mea e o i luga? Oi a ou maualuga lena mauga, o le ata o le ekalesia a le Atua. O le ata o le tapulaa e maualuga e tatau ona oo i ai tagata o le Atua, e o e saili le afioga a le Atua. Fai mai, e, o mai. E a, e aoao mai o ia, o Ieova. O i ina e aoao mai ai o ia iā tatou, i o tatou ala. Fai mai, e aoao mai i tatou i ona ala, o lona uiga o ala o le Atua. Ona tatou savavali ai lea i ona ala. Ioe, o le mafuaaga e leaga e, leaga o le uluai mau a le tatou sauniga ka lafoai ou ala, lafoai ou manatu. A o i lea fai mai, a tatou o loa i luga o le mauga, aoao ai nei e le Atua tatou ina ia tatou aloese i o tatou ala, ina ia lafoai o tatou ala, a ia tatou savavali i ala o le Atua, o ala o le talalelei, ala o le upu moni. Aua e alu atu le Tulafono ai Siona o le ata o le Ekalesia, o le afioga foi a Ieova ai Ierusalema. O le taua lena. O le manuia o le tagata e naunau i le Tulafono. O le manuia o le tagata e naunau i le upu moni a le Atua. E a? Salamo muamua le fai muamua, amuia le tagata e le savali i le filifiliga e amioleaga. E a? Tagata lena e le tu foi e ia i le ala. Ala o ai? O ala o le au, le au, o le aualii ia e amioleaga. E le nofo foi o ia i le nofoa o e taugemo. A o le mau lea lona lua o le tatou sauni, e le nofo se tagata faaoleole i le fale o le Atua. Na o e e faamaoni e nonofo i le fale o le Atua. Faafofoga, ae naunau o ia i le Tulafono a Ieova. E mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. Le faamanuiaga lea ma le suiga o le olaga o le tagata, e naunau i le afioga a le Atua. Naunau i le afioga a le Atua, manu o i ai le avanoa. Naunau i le afioga o le upu moni a le Atua, se manu e le i gagaifo le la o le soifuaga, aua ua faliu le la i lona nofoaga. A o le taimi lenei, naunau i le upu moni. O pogi mai, pukipuki mai le upu moni, manu o maua le avanoa. Faafofoga, o le a se faamanuiaga? O ia, o le tagata, o ia foi e faapea o le laau ua toto i tafatafa ane o vai, vai o le o e tele, tele vai. O vai lea o le ata o le Agaga Paia o le Atua. E a? Na te faasusuina le laau lea. So o se laau ai talaga o le vai, e lau olaola, e lau usiusi. Lea na molimau i ai le tusi o Ieremia 17 fuaiupu e 8, le a ou pai i se taimi. E fua mai o i ona lava fua, i ona lava tau. O le isi vaaiga, o le laau lea i talaga o le vaitafe, mai e te iloa le laau lena, e le toulu. E le toulu ona lau. Vaai foi outou pe a tatou oo i le taimi o le winter i inei, po o le spring, tatou te vaaia le toulu mai lalo o lau o laau. Ae o le ata lea ua aumai e le Atua, o le tagata lea e naunau i lau Tulafono, o le tagata lea e fiafia e naunau mai i lau upu moni. Te iloa outou. Pe uma oe o le laau. Leaga o oe ma au o le tagata o le laau o le faatoaga a le Atua. A ou te fesili i le taeao nei, o fea le mea e te holo e i ai? E te latalata i le vai. O e latalata i le vai. La le fai mai ai ia Isaia, valaau mai. Valaau mai manu o latalata mai o ia ia tatou. A o le fesili, o e latalata i le vai, le ata o le Agaga Paia. Fai mai le faaiuga, e le toulu foi ona lau. E manuia foi mea uma na te faia. E ese le taua o le vaega lea. So se tagata e faamanuiaina e ala i le mafuta i le agaga ma le taitaiga a le Agaga Paia. Fai mai le tala e le tagata lena, e le toulu ona lau. E manuia so se mea, e manuia le alu, manuia le sau, e manuia lana faatoaga. Pei o le tala a le Tusi o Deuteronome 11, Deuteronome 28 o lo o i ai le tala lea. E a? E faamanuia mai le Atua i e e faalogo ma faia. O fai mai lea o le folafolaga a le Atua, kou te iloa, ou te foai atu ia te outou le ua. I le taimi o tausaga o uaga muamua ma le uaga mulimuli, o le taimi o le totoina o faatoaga. Na o le toto, ae o le uaga mulimuli ua selesele mai. Ona fai mai lea, ea, ou te foaiina atu ia te outou. Ae alu ifo e faapotopoto lau saito. Faaputuputu lau saito, faaputuputu lau aiga, faaputuputu lau suauu. O le faamanuiaga, faapena le mea lea. E manuia foi mea uma na te faia. So o se mea e te faia, e manuia. Aisea? Leaga o la e i ai Ieova. Tatou o i le Kenese mataupu e 40. Taimi o aumau Iosefa i Aikupito ma agaleagaiga ma faamaasiasiga talu ai lenei fafine le ava Potifala fai fai faufau mea leaga e faatoilalo ai le tagata o le Atua. E galo ia te ia, na ala ia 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 Iosefa, o le sailiga malo a Iosefa mo le talalelei ma le upu moni. Fai mai le moliaga, o ua sau ia faamalosi au e le alii lea. Lafo i le falepuipui, ae na faaea e le Atua. Fai, e faatolu pe faafa ona tau le upu lea. Sa i ai Ieova ia Iosefa. E manuia Iosefa. O mea uma na faia e Iosefa i totonu o le fale o le tupu, fai mai e manuia. Sa manuia ai le aiga o le tupu ona o Iosefa. Sa i ai le Atua ia Iosefa. E faapena le tagata e laka i le vai. Le tagata e lakalaka e faaaogaina i le Agaga Paia o le Atua. O loto finau o tagata o le nuu. Amuia le auauna pe a sau lona alii, e maua o ia o lo o faapea ona fai. Ua faaamuia nei, amuia. Amuia le auauna, le auauna e le i fakagā auauna, le auauna sa faamaoni, le auauna sa tigaina, le auauna sa gapatia. Ae fai mai le faamatalaga a le Faataoto, amuia le auauna lea. Pe a oo ina sau lona alii, pe a oo ina sau lona matai, o lo o tautala le Afioga a le Atua i le aso o le afio faalua mai o le ao o le Ekalesia o Iesu Keriso. E maua mai lava la e te tigaina, maua mai lava la e te punouai, maua mai lava o la e te eleelea ou aao i le galuega a le Atua. Ioe. Taua ia o le amuia. O le a ou le pai i le isi amuia o lo o i tusi o Faaaliga, ae ua lava lea. O le manaoga o le Atua i Lona nuu filifilia, afai e te tausi au Tulafono uma ma faia le amio tatau, e te ola. Muamua, saili mamao, saili malo ia Ieova ma le loto faamaoni manu o i ai le avanoa. Aua ne i fetosoaina i tatou i leo o le au taufaasese, a ia mauaa lou loto i le upu moni na valaauina ai oe. Vaega mulimuli, ia le aunoa ona naunau lou loto i le upu moni i aso uma e le aunoa. Tau ina ia faamanuia le Atua i lau tapuaiga i lenei aso. Agaga Paia ia faalautele mo lo outou silafiaina, ia e le o atoatoa. O le lauga i le taeao lenei e le o se lauga, e ese mai ai lauga a le aufaigaluega tofia ma le aoaoina. O latou ua uma na tofia ma faaauupega e le Atua, a o si ou tagata, o au lava o le toeaina e faatauvaa, ia faamanuia le Atua. Lo matou Tama e le o afio i le lagi, ua maea se vaega o lau Afioga. Fiafia lou loto i lou mafuta mai ma lou faaaogaina o le tagata faatauvaa i lenei afiafi. Tatou ma lau fia o lenei ituaso le Alii e. Faamanuia le faafofoga a lou atunuu i so o se tafā i lenei itu. Ona o Iesu a matou faafetai atu ai nei. Amene.